Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Jun 2021, mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bormat Bogawot Military Councilor matahate aijja 1 tarík Junot eskul kúli diyé. Rengun elakat no uçíleyó Arkanot uiththé eskulla fuain. Bormat tockil diyé dé Koumi Ittehadi Hókumote NUG ye Aung San Suu Kyi tarare bon gorí raikké dé héçe hefazot nai hoi perecani zahér. Bormat tockil diyé dé Koumi Ittehadi Hókumote NUG r matahate mili ham goríbolla Bormat asé dé Mema Muslim adde Rohingya Musolmanor hayalat U Kyaw Win or. Bormat Bogawot militarir mukhalef hátiyar dóijje dé KDF fous loi adde militari loi aijja yó dhoóñr mukabela, hálak óiye 80 zon foijjonto militari. E macor foila haftat ICN or delegation uggúa Bormat safarati matahate sófor goríbar asé buliyaré hóbor niyoillé. Aijjar mutmat hóbor. Bormat Bogawot Military Councilor matahate aijja Junor 1 tarikor mazé fura Bormat military hókumotor hókum loiyaré eskul kúli diyé. Fura Bormar mazé eskul kúli dileyó bicí tounor eskul ókkolor mazé eskulla fuain no uçé, zendilla yar age military hókumotor matahate fuainde fonná no foribó hén hoiyaré mutalaba ziyán accíl, yíanoré borkarar raikké. Mogor ekkán estet Arkanor mazé, hás gorí Arkanor Aikkafoti aró oinno oinno tounot, Mongdu, Busidong, becissá eskul ókkol kúille, mastor adde eskulla fuain ókkol becissá uiththíyo. Arkanor mazé 3309 wán eskulor mazé takriban sirif 113 wán eskul no kúle dé, ziín yar age AA adde hókumotor mazé mamlar zoriya eskul bon gorí felail dé, sirif híin no kúle dé, baki beggún kúille buliyaré hóbor mutabek zana giyé. Yá bade Rengun, Mandali, Cang, Kecang, Nipido aró oinno oinno bicí toun ókkolor mazé aijja eskul kúlileyó, mogor eskulla fuain ókkol eskulot no uçé, mastor ókkol no uçé. Ze zaga ókkolor mazé hókumotor mukhalef, militarir mukhalef CDM, CRPH gorér ar NUG hókumotor matahate soler, héndilla elaka ókkolor mazé cótkora 10 percent foijjonto eskulla fuain adde eskulor mastor ókkol eskulot no uçé buli hóbor mutabek zana giyé. Ar aijja fúañti aró military councilor matahate fuain ókkole fonná no foribár eredale hórtale goijjé dé yíano zana giyé. Bormar zalem military councile gelde February lóti decór rastríyo hókumot kobza gorí baade lótiyaré Bormar NLD hókumotor dhoóñr dhoóñr sorbora ókkol bon gorí raikkíl, héçe bútore Aung San Suu Kyi ar president, héndilla aró NLD r membor ókkol. Héçe bútottu goto haftar mazé NLD r sorbora tin zon, Aung San Suu Kyi ar U Min, Daktor Min Wong, ítara tin zonoré adalotot tuillé hoiyaré pablikor muúntu foóila bar dahái baade ehón NUG hókumotor torfóttu yíanoré ítara perecanot asé hoiyaré aijja boyan ekkán jari goijjé. Boyan híanor mazé aró leikké dé, military councile hítararé dahái baade lóti hítara bicí perecanot asé ar musibotot asé, héndilla NUG hókumote tosowur gorér hoiyaré NUG hókumotottú boyan diyé dé. Yar age yó NUG ye hítararé hon zagat raikké, hon hálotot raikké, hoçé raikké, iínor atapata no accíl. Zedin ítararé kuthot tuillé hoi sirif 30 minotor thaim loiyaré ítararé duniyar muúntu ainníl, Nefidor bútore uggúa sirif kamrár mazé ítararé daháil, híanolla hítarar hálot hítara yó hoói no fare dé. Taráre hoçé raikké dé ar hon hálotot asé dé yían hítara hoói no fare. Ar Min Aung Hlaing or boyan mutabek sehet bála asé, gom asé, hén hoiyé dé héddur zainné, ziyánor zoriya dil sokun noór buliyaré NUG hókumotottú niyalaiyé dé boyan mutabek zana giyé. Bormar tockil diyé dé Koumi Ittehadi Hókumot NUG ye Bormar mazé zedún nosoli zat ókkol asé beggúnoré milai loiyaré military councilor mukhalef ham goríbolla buliyaré camel gorér. Héçe bútore Bormat asé dé Mema Muslim ar Arkanor nosoli Rohingya Musolman foijjonto tarár azadi, ítarar insáf ar tarár taalim ar decóitta hók, buniyadi hók, iín beggún muúntu rakíyaré sowal juab loi civil society tonzim MMMCC decór bútore adde baáre zimmadari loi nomaindigi ada gorédde U Kyaw Win loi Rengun Modern Media loiyaré uggúa interview goijjé. Interview íbar mazé sowal juab goijjé dé héçe bútore Durot fusár loiyé dé tuáñrar tonzimor motolob ki? Juab diyé dé, Bormát asé dé sirif Mema Muslim no, tamam buniyadi Musolman zedún asé beggúnor nomaindigi. Bormár mazé Musolman hoóde íba sirif Islam hísafe mojud asé dé no, bolke uggúa dhoóñr nosoli guruf hísafe, nosoli zati hísafe Bormár mazé mojud asé. Mogor Bormár mazé Musolman hásiyote zulum, perecani, duk dedde yíanolla bóliyaré ziín bicí deri lóti noforot hísafe Musolman ókkolóre gorí aiyédde yíanoré hótom goríbolla bóliyaré saádde yíanoré hoiyé. Yá baade arek motto sowalot beggúnoré hótom goríbolla NUG hókumotor mazé cámil óibolla soónne fusár loiyé, yíanor juab diyé. Zodi usólor uore NUG hókumotor himayot hásil gorá forer hoilé duniyaidarir mazé Borma Muslim adde Rohingya Musolmanor fura insáni hókuk ar duniyair dec bidecor kanun mutabek kúla ekkán caffaf hísafe daházar, ar NUG r foóila polisi hísafe ziyán keliyar gorá forer yíanor zorurot asé, hé hísafe zedún beradori ókkol loi mocwara gorá foribó. Yá baade arekkán bicí zoruri hotá hoiyé, NUG hókumote Musolman ar Rohingya Musolman iínor babote ki goríbo de yíanor agottú ekkán road map niyalai diya foribó, ziyánor zoriya mukammol buzonot aiyé héen hoói hoiyé. Yá baade aró becá-becí sowal juwab ókkol goijjé de yíano ripotottú dahá giyé. Bormar bagawot militari loi ar militarir mukálef hátiyar dóijje de koumi hátiyaror dhai ókkol loi aijja yó hoyek zagar mazé larái óiye, mukabela óiye. Héçe bútore Cán State Dimosú elakar mazé goto hailla 31 tarík lóti borfur mukabela jari asé. Ar mukabela íba KDF fouj adde ar PDF fouj loi Bormar zalem militari loi óiye de mukabela íbar mazé hom az hom 80 zon militari kaunsilor militari ókkol hálak ói giyé goi, ar KDF or ekzon fouj jani nuksan óiye, hálak óiye, ar zomini larair mazé kafi militarir torfóttu nuksan óiye, mogor militari kaunsile nisottú dhoóñr dhoóñr hátiyar tuf ókkol maijjé, ottú helikoptar loi bumbari yó goijjé bóliyaré hóbor mutabek zana giyé. Héndilla aró Haifair mazé yó KNU loi militari loi mukabela óiye dhoóñr, íbar mazé yó fañs zon militari hálak óiye de yíano hóbor mutabek zana giyé. E macor foóila haftat ASEAN or jeneral ceyarparson loi foijjonto delegecon uggúa Bormat zaibar asé bóli hóbor niyóille. Hóbor mutabek aró Borma ASEAN safarati matahate ASEAN or jeneral sekretari Bormat doura goríbo de yíanoré hoiyé. Yá baade Raitaror riport mutabek ar ASEAN or bútore yó Bormar militari kaunsilor uore juwab dedde híanor uore yó ektelaf ASEAN or bútore foida óiye de yíanoré hoiyé. Ar fúañti ehón ar zaibo de delegecon íba Bormar uggúa stakeholders loiyaré yó dol óibar asé, ziyán kúfiya raikké bóliyaré yó hoiyé. Yá baade aró doura íba ASEAN or mitin óiyaré 5 hafta baade zendilla fañssán corot loiyaré Bormat ASEAN or polosi hísafe, Bormar polosi hísafe Bormat polosi dil, héndilla mutabek íba ekkán héçe bútottu bóliyaré yó hóborot leikké de mutabek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.